Tangina, expired na naman. Ako lagi Ning, pangingin ko sa bundle dyan, Ning. Dalawang bundle. Papalitan ko mamaya. Pag online ko sa FS ko. Narinig ko na yan. Dalawa. Pag online ko sa FS ko. Ba't yung kaya si Lolong? Putang ina, ano yun ah? Buhay yun. Makakabasang kasi wala ako. Gago na Si Lolong. Papalitan ko nga. Papalitan ko nga. Narinig ko na yan. Papalitan ko mamaya. Pati Sige na. Hindi na bumalik. Ay, gago. PLB pala, pangi. Si Lolong yung boss ah. Pangi ako, tag-iisa lang. Ano nasabi ni Longgo yan? Ano? Sa forma niya? Kalimutan ko. Sa kilos ba? Sa kilos ba? Ang mga tao dito. Mumak, pahingin ako isang city dyan, Mumak. Isang Ang palaso. ina mo ayon. Tawa ng tawa. Peste ka. Mumak, pahingin ako city dyan, isang piraso. Ang ina mo. Isang box. Palitan ko mamaya. Kawatan. Hindi, puta. Ron katakawan. Bibilang ko na naman PLB yan. Di na ako na. Sakot ko na. Hindi naman. Hindi, wag na mag-PLB to. Ganun din yun. Tama yan eh. 1 minute. Bili ka PLB doy sa akin doy. Oy, ready nyo na yung shout nyo. Paano yung shout? Paano yung shout? Dato na Ayun lang. o. Chiki, Kawata, hashtag Lolong. Hindi Lolong ah. Gago Lolong. Lolong ang puta. Yung bunga ni... Lalang? Lolong Hindi na lang sa akin. ka. Tangina nyo. Tangina si Lolong pala ang gusto. Makmak eh. Sinashout pa eh. Nakakaya eh. Ayaw lay. Yung spelling ko eh. Hoy, check reg. Segundo. Kada tama yan. Lolong. Oh. Hindi naman lulong eh. Si Lolong. Lolong. Si Lolong pala par. Tara, masok na. Lolong yan nga ni. Ayun na, gago. Nandun tayo, guys. Buhaya yan. Ayun na, game na. Pukin ang ina nyo. Lakwa, pasok. Inuwa na natin. Ang dami niyan, gago. Yes, set lang. Inang. Tapat ka par. Ayoko na talaga magnakaw, pap. Yes, Mag-aaral. set. yung plano. Tuloy niyo na yung plano kagabi. Okay na? Mamaya nga Green to. tayo, green. LSG tayo par. Ako pala trapper. Wait lang guys. LSG par. Tara, tulak tayo palubog. Palubog po. Sige, tulak palubog. Wala, palo SG. Tagal mag ano, RG. Sige, pamid po. Pag wala, enen tayo para enen tayo. Anli City. Oy, asan yan, Dark? Asan yan? Sige, mid lang par. Mid muna. Mid lang po, mid lang. Sige, pa-scout ako par. Pa-scout ako para alam natin saan tayo tatakbo. Saan yan? DB daw, DB. Balik tayo, low SG par. Low SG po. Sige, tulak tayo par. DB lubog. Ito na par. Sige po, tulak po. Dakot na ni 69 par. Sige, sagad pa. Sige, na-like prison ko yan par. Sige, tulak po. Roger, manipis lang to par. Manipis lang yan par. Sige, tulak po. Reso pa tayo par. Reso pa tayo. Yung mayo pa. Sabangin po. Sabangin po. Gago yung next. Sige pa. Ay, hindi pala. Yung ano yan. Sokal. Sige, gas tayo dito par. Ibabaw ko langot. Ito par galing Obi ata. Wala. Sige, regas po. Reso pa tayo par. Reso pa tayo. Asan yung clashing par? Sige, pargas. Pasundo sa butas. Sige, pamid po. Pa-hydro time tayo par. Hydro lane par. Ito si Emil par. Boy, utang. Huli na par. Ito, butas. Dali, tapal po. Tapal. Ayaw lumabas pa. Ayaw pumasok par. Sige, labasin nyo na. Meron sa likod natin par. Ilan lang to. Sige, tulak po. Labas tayo par. Sige, tulak natin palabas. Sige, ito. Hawak na yung left side par. Natapalan tayo. Boy, bumabagyo par. Puta, may bagyo din sa amin. Huwag mo nang paalam. Bus. Dito ako tag-grind par. Self admit natin. Si ano yan yung Belzebub ata. Si Belzebub. Okay na. Grind ka muna.
Sige, set lang. Okay na par. Sige, set po. Wait lang, isa pa sa amin par. Epes pa, parekas lang. Wait lang. Epes pa. Epes. Oy, para MH par. Para MH. Hello, para MH. Drop city par. Drop city. Baba tayo low ay. Low ay. Okay, low ay pa. FN hanggang worker tayo par. Tulak pa worker. Worker. Wag wala, low MP. Sige, ano, tanawantage tayo par, sabay mid. Tanawantage sabay mid. Mid po. Sige, sagad na mid par. Clashing to par. Pa-hydro pa. Ay, hindi, DB lane po. Sige, DB lane po. Left side, DB lane po. Labas tayo, low SG pa. Sige, labas low SG. Tulak po. Likod. Labas muna. Eto muna, para harap muna. Sige, tulak na harap. Tulak harap na. Tulak na par, malilikoran tayo par. Sige, tulak po lahat. Sige, dibi na yan par. Dali. Tulak po. Yung mga nakalabas par, tapal pa. Sige, base tayo par. Pwede makita yung kalaban mga isa. Ayan yung Nakikita. kaibigan. Ay, putang ina mo talaga, Arts. Kupal kang hayop ka. Nireso mo pa ako rito, bulbol. Kago, hindi naman ako naglalaro eh. Sino yun? Sumumak. Ayun. Kinain mo Okay muma. na, tara, green tayo par. Green. Low MP po. Wala pa ako sa Low bahay. MP, low SG tayo par, palo SG. Ito par, natalikod par, palo MP. Low MP, sige, tulak po. Itabol na, oy, sagad. Tulak po. Palabak. Tulak. Gumamit kayo ng road par, ay ng grass par. Nasa road kayo lahat. Yung left side par, bakante. Ipit tayo dito par. Sige, base tayo. Pinayos niya yung walang buffs. Yung dalawa nga eh. Sige, base tayo. Jay, ano na yun? Bulbul. Gago, hindi. Miss ba? Sorry. Sige, set. Wait lang tayo. 2 seconds lang. Sige, Wala nang clash dito. Walang pa naman eh. Sige, set. Wala nang clash. Wala na. Yes, tara, mid tayo. Tanawantage po. Tanawantage. Baka patiin. Pag wala, palubak tayo par. Sige, diretso muna, lubak muna. Hindi, TN. TN po. Palo SG. MP slide daw. Balik. Palo MP tayo par. Low MP. Mid galing. MP slide. Sige, MP slide par. MP slide muna. MP slide. Sige, tulak po. Tulak. MP slide. Sige, tulak. Na light prison yung right side par. Tutulak na lang par. Sige, kaya yan par. Eto pa par, nasa left na light prison kayo par. Sige, tulak. Oy, pasok kayo par. Pasok kayo. 16. Pumasok ka. Putay na, sorry ka par. Iampas mo yan sa loob par. Sige, base tayo. Patulan na tulak. Ayaw nyo tumulak. Lahat kayo naghihintay sa labas. Yeah, base. Flashing mid up. Nagpapakout. Papakoat. Hindi nagpa-coat. Saka nagpa-shoes. Tara, mid tayo, mid. Ito para. Ito, bagong portal. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. Tutok sa Loki. Tinawantage mo na par. May ilan sa hydro lane. Sige, tulak po. Nasa platform. Pushing. Sa left po. Left po. Empa, galing ano pa. Low MP pa po. Low MP. Tapal. Dali. Angat kayong platform par. Platform. Patapal kami dito par. Sige, tulak po. Tulak tayo par. Tulak tayo pa worker. Clashing pa worker. Patulong. Sige, tulak pa. Tulak po. Ang tagal natin kumilos par. Sige, base tayo. Sige, Sige, pusin mo. Palag pa. Sige, base. Ok po. Request na lang yung na-DC sa akin. Kahit yung kaibigan ko ngayon par. Gago yung mga costume nag-e-expert isa-isa. Okay, set. Malamig kasi. Ang tagal uminit ng crudo natin ah. Set po. Tara, green tayo. Green. Low MP po. Low MP. Ito par, salubong sa Loki. Sige, tulak po. Gay, kaya pa. Tulak po. Ano pa, road pa makapal. Road. Sige, tulak na. Gago, dibi na yung nasa ano pa, grass. Yung nasa grass, patauhan ako par. Sige, paubos pa. Tulak pa. Gago, kaya pa. Ayan pa, Dynasty, galing TN. Sige, harap po, palag lang. Wala, ubos tayo. Sige, base tayo. Sige, nag-clashing na galing tiin yung ngayon, bay. Flashing gray ka. Tayo. Ayun. Sige, set. Flashing gray ka ba? Yes, set. Okay na, kompleto. Ang nipis natin. Tara, mid tayo. Mid. Tanawantage po. Dali, clashing Grey Car par. Sige, mid. Balik mid muna. Balik mid. Mid muna. Itabol na po. Itabol yung mid. Sige, yung yes par na counter ko yung par. Yung only pa. Sige, tulak po. Kalat kayo sa mid par. Ito para hawak yung YG. Nasa gitna. Gitna mismo. Sige pa, sa nurse pa banda po. Banda mo, nurse. Bago, 49, no?
Awak pa, sige, paubos po. Ayun na yung blackout par, galing tanawan tissue. Ubos pa rin tayo. Yawa. Sige, base. Back tayo, pre. Yes, set. Set po. Yes, set po. Isa pa. Yes, set. Malas to. Wait lang par, isa pa. Tara, mid. DB lane muna par, DB lane, Buelo, DB lane, 5, 4, 3, 2, 1, tulak pa mid po. Tulak pa mid. Sige, tulak pa mid. Igaya ko na yung Angry Surfer par. Sige pa, ubos po, tulak po yung Moy sa likod par, papigilan. Nice one, Zura. Sige pa, yung Puza par, rawakan ko yung par. Sige, tulak pa tayo pa, Hydro lane pa po, ito pa may blackout pa par, bagong portal. 3, 2, 1, hitable na po yan. Hitable na. Sige pa, ubos pa. Tulak pa tayo pa, Hydro lane par. Pa-Hydro lane na yung para par, paawat ako. Ito pa gagawin yung Oslo, yung Gunner. Sige, na-attack po. Sige pa, palagpa, pushing na sa ating blackout par. Sige, palagpa dyan, Crystal. Tulak mo na par. Sige, ubos pa. Kunin mo pa yung lahat. Kunin mo, wala ang rekas. Patay tayo dyan. Sige, sagad na par. Sige, balik na. Crystal par. Yes, Pati sa blackout. Nagpaano, bumaba yung M5 dito. Kanya. Upper. Low, Wait lang. 4 seconds par. 4 seconds. 3, 2, 1. Sige, rekas niya si Crystal par. Tara, mid tayo. Padibilin po. Nakakatalikod yung Dynasty in 3, 2, 1. Hitable na po. Hitable yung butas par. Tulog yung butas. Sige, labas po. Labas pa left. Sabay tutok right. Po. Sige, dito tayo par. Ibabaw ko langot lang. Sige, rekas po tayo dito par. Iwan yung EPS dyan par. Iwan EPS. Ayan na, patapal mid. Patapal ng butas par. Sige, natapalan ko par. Na light prison ko yung par. Ready in 3, 2, 1. Tara, tulak po. Clashing sila ng blackout par. Sige, sagad tayo pa mid na po. Tulak mid po. Yung right side pa. Makapal yung right side par. Ito par, may mga hitter pa. Yung YG par na light prison na yan par. Sige pa, tulak pa rin light. Yung init pa, sige pa, iubos pa. M-by pa mid. Mid pa. 3, 2, 1. Hitable na. Paling. Tangin ng reso mo. Sige yung reso nun par. Walang HP. Sige pa, palagpa. Galing butas. Galing butas. Sige, palagpa. Galing nakapatay pa. Sige, box. Ubusin nyo pa. Sige, tulak pa po. Palagpa. Sige, Rora. DOP mo yan. Sige, base tayo. Isang gyro lang ako dun eh. Umiinit na par. Nareso, nagalit pa. Aray ko. Wait lang, 5 seconds ako. Set po. Okay na, kompleto. Yes, tara mid. Pa-Hydro lane po. Hydro lane po. Wala, Tage tanawan. Balik, Tage tanawan po. Angat, sa platform nagka-clash par. Sige, tulak po. BCN sila, nagbabaps yung Taylor paro. Ito po, pamid po. Galing Hydro. Yung pinanggalingan natin par. Sige, tapalan yan par. Sige, tulak na. Dibi na po. Sige, do it pa. Ubus pa yung shaky na par. Nakaslip lang yan. Sige, rekas tayo dito par. Medium patay. Tara, balik na tayo sa nurse par. Mid nurse. Sige, rekas nyo yung mga tropa dyan par. Rekas po. Mid nurse po. Sige, rekas muna. Drop city. Okay na, kompleto. Tara, low SG. Low SG. Padibilubog po. Sige, dibilubog. Pag wala patiin hanggang low MP. Wala po, itasan to par. Sige, ikot tayo par. Ikot, san? Nukatayan. Sige, tulak tayo par. Tulak. FN tayo. FN. Lubak daw. Balik. Balik po. Palubak. Si Box par. Iregas niya si Box. Si ito, galing TN muna. TN po. Sige, napagilan ko yan par. Sige, pa itulak na yung TN. Push nyo. Sige, onti lang yan par. Onti lang yung blackout sa lubak par. Sige, tulak muna. Sige, reso patay po. TN nga tayo. TN muna. Hindi, sige, lubak na par. Clashing pa yata par. Sige, tulak po. Lubak po. Wala na. Ubus na yata ito par. Sige, fence po. Slide. Fence. Ito, galing mid. Sige na, light prison ko yan par. Sige, tulak po. Ito pa. Gago, tulog to par. Tulog yung nasa gitna banda par. Sige, pa itulak in road. Grass na lang par. Grass na lang. Sige, kaya pa yung grass par. Sige, palagpa. Sige, liit. Sige, pa ilit. Wala na, andyan na. Na-DOP. Okay, base tayo. May pa DC sa party ko. Puta. Yes, sir. Kailang macro yan. Wait lang ha. FS pa namin par. Sige, paset ako. Parang damage.
Dami, mate. Tara, green. Palubak po. Palubak ang tulak, par. Palubak po. Palubak. Sige, palubak po. Sa likod, nakatrikod. Billboard. Sige, harap muna, par. Ubus mo na yung harap, par. Ubus mo na. Naunahan pa tayo nung par. Sige, tulak po. Blackout lang yan, para. Baka maubos pa kayo dyan. Sige po, paitulak pa. Loki ba? Sige, tulak pa. Loki pa daw. Sige, tulak yan. Sige, tulak po. Tulak lahat, par. Tulak lahat yung right side, par. Yung right side. De, sagad pa. Ito pa, par. Sige pa. Patrak. Pa-full walker tayo. Full walker. Ang hirap banggitin. Bakla. Tombongay na lang. Puta naman, oh. Sige po, pa. Pero magaling sa data. Taxi. Puta, meron pang galing truck. Sige, dyan lang kayo, par. Sa lubak side lang kayo, par. Sige, kuha pa ng kills. Kuha pa po ng kills. Sige, pushing sa atin yung M-by, par. Sige, palag pa. Wala na. Gusto kayo dyan. Meron pa. Sige, kuha pang kills, par. Tulak pa. Sige, base na. Papasan ka din. Buhay ako eh. Na-compress yung hungry. Gilang. Wait lang. Papasan ka. Takbo green. Pwede na ako. Okay na, kompleto na. Tara, green tayo, par. Green po. Green po. Sige, tulak tayo, par. Tulak po. Palubak tayo. Clashing pa rin, par. Sige, tulak po. Tulak, lubak. Sige, giraffe. Sagad mo, par. Hanggang taxi. Patrak, wala. Taxi yata. Taxi. Tomboyan ko sa hawla. Hawla. Sige, pasukin natin, par. Subuhan natin yung galing nyo, par. Tulak po. Tulak. Pasok, hawla. Pasok, hawla. Dali, sabay tapal. Tapal sa blackout, par. Reso patay. Patapal ako ng mga gate, par. Isarado nyo yung gate, par. Dali, tulak po. Tulak, billboard. Clashing na, par. Sige, tulak, billboard. Tulak po. Sige, nauubos pa, par. Sige, Zura. Ubusin mo pa, par. Ayan yung dynasty, par. Sige, base tayo, par. Bitaw na. Wala nakarami doon. Ang ina ni Init na. Mumak. Wala Yung par. command clashing, Malamig di pa rin. nag-party request, kupal. Okay, set. Wait lang, par. Wait lang. Isa pa, par. Reader pa namin. Dalawa Reader pa pa. Try. Green tayo. Green. Low MP po. Palubak tayo ulit, par. Palubak. Sige, hanggang billboard, par. Loki, Ito, par. balik ka na. Palubak muna. TN muna. TN. Sige, napigil lang, par. Hawak ko na, par. Tulak po, TN. Ito yung macro, par. Ito yung macro. Sagad po, TN po. Tulak, oy. Itulak nyo, parang nipis lang yan. Pareso ako. Pareso. Yung sahay ko, par. Naka-micro. Nakatuldok lang. Pareso ako. Nice one. Sige, rekas po dito. Canal side lang. Canal side po. Sige, rekas tayo. Pa-drop city. 3, 2, 1. Tara, lubak na. Clashing po. Lubak. Sige, sagad po. Pataxi. Pare, ito, par. Billboard. Sige, na light priso kay Lisbon, par. Sige, tulak pa. Patomboyan. Yung Walker. Si Ace, par. Ito, par. Left side pa. Sa truck pa. Merong pang clashing, par. Sige, nawaan ko, par. Yung nasa truck banda, par. Sige, tulak po. Tulak pa. Sige, hawla lang. Hawla nga tayo lahat. Hawla. Iwan na. Likod daw. Galing lubak. Sige, kaya pa to, par. Blackout lang. Nice, 149. Sige po, payubos pa. Tulak pa yung palubak pa. Gago, ang haba nila. Sige, tulak nyo na, par. Itulak nyo na kahit wala kayong rekas, par. Mag-skill kayo. M5 pa. Sige, palag pa tayo dito, par. 3, 2, 1. Itabol ko na sila, par. Meron pang taxi. Sige, discard kayo. Wala hindi ko. Gago-push nyo. Base na. Doon na yung Loki. Frank, Loki na pala. Yun, nakita ko ng kaibigan ko. Nakamatay ko lang doon, Nakantay ako sa tulo. Isa pa. Cut lang. Angelo yan. Angelo. Set. Oh, gulat, diba? Green tayo. Hoy, Mike! Mike nyo! Putang ina. Ha? Hoy, Mike! Angelo. Putaragis ka! Sige, tulak tayo, par. Palubak po. Ano? Billboard. Pamute na ako. Full walker. Okay na. Umakyat. Sige, paluwa. Sige, pasok tayo. Taxi tayo. Taxi. Kasi nga, patore. MP slide meron na, dahil na. Likod building. Eto muna, Loki. Pasok kay taxi, par. Dikitan nyo to. Sige, naunahan ko yan, par. Palikod building po. Sige, tulak pa. Patulak ang taxi, par. Patulak po. Sige, reso patay, par. Oy, taxi, par. Itulak niya. Sige, ubus pa. Patapal pa ako ng gate, par. Sige, base tayo. Nagintayan lagi. Kasi, hindi marunong mag-op. Di ka agad bumaba yung ano? Yung Dino. Yung marinig yung report. Yeah, base. Ngayon lang, nabigla ako. Wait lang, patay pa hater namin. Siya mo na. Sorry na, nabigla. Dala ng emosyon. Set. Isa pa. Sige, isa lang. Isa pa. Sige, red tayo. Red. Pa-MH ako.
Pa-MA, sige, tulak po pa taxi. First gate na pasok, first gate na po. First gate, eto, tulak par, sige, tulak tayo. So, again, na-light prison yan, sagad tayo, palikod building po, kakainin nyo na lang par, sige, tulak lahat, likod building po. Likod building, patulong kami par, sige, patulak po, hanggang likod, sige, paitulak po. Yung mga setter paro, nasa likod pa natin, pinanggalingan, galing taxi grass, sige par, napigilan yan par, tulak po, pakitulak pa, ubus pa ulit yan par, ubus pa yan, sige, sagad pa, pataksi pa po, nakalive prison pa yung gitna par, patulong ako, may heater pa ba ako dito, tulak pa, galing taxi grass, palag pa, tulak po kahit walang regas par, puta, na-compress kayo ni Iyaw, okay, base na. Sa tanda ko tipin kiss nung Yes, Sir Paul, ubusin mo yan, Sir Paul, pag di mo naubos yan, sasama kita kay Shiki, sige ka, Wala, base na, putang ina, parang gusto mo na mapunta ng Dynasty, okay, base. Tatlong dakot yun, Earn. Kaya nga eh. Lawa Nasa likod na ako. Set. Okay, natara rin tayo. Ay, gago, sorry. Hindi ko narinig. Sige, tulak tayo, par. Tulak tayo. Tulak sa M-Bay. Sige, tulak sa M-Bay po. Tulak sa M-Bay, par. Tulak sa M-Bay. Sige, tulak sa M-Bay. Paiubos po. Ito pa, nasa ibabaw pa. Sorry, Ching. Sige, papa, taxi po. Meron pa. Taxi. Likod building. Wala. Pagay, paano to? Billboard tayo. Billboard palubak po. Sige, tulak tayo par. Sige, tulak tayo. Tulak palo MP. Wala, power worker. Wala po. Dibilibog yata. Sige pa, check ako ng mid pa. Dibilibog tayo muna. Dibilibog po, ito Patore. Patore, par. Wala par. Balik, dibilibog. Si Pope lang yan par. Sige pa mid tayo. Dibilibog. Sige, tulak natin par. Dibilibog par. Tulak po. Yung barcode. Pansinin yung barcode par. Sige, na-counter ko par. Ipit tayo po. Sige, palag pa. Yung mga nasa tiyan par. Paitulak na. Sige, baril pa. Sige pa, palag pa. Sige, base tayo. Okay. Ako. Nakalubog na kami sa ano. Masalubog kami. Nakasalubog na. Flashing pa dun, ha? Buting nila, okay. Sige, set lang pa. Okay, para may MHTS par. Okay na par, kompleto. Tara mid tayo par. Mid. Low SG po. Low SG. Padibilabog parang gantiyan yata, clashing. Sige, tulak lahat par. Tulak po. Dibilabog. Nakatalingkod yan para yung bay. Sige, tulak po. Tulak, sagad. Hanggang Loki. Hanggang Dynasty yan par. Left and right po. Left and right. Patao sa fence par. Sige, sulok pa. Yung sulok pa. Likod. Sige, nag-aanlihan yan par. Harap likod muna. Sagad kayo. Baon po. Baon po. Sige, palag. Ubus tayo. Okay, base na. Sakto yung blackout. Sayang. Hello? Hello din. Yes, set po. Okay, natara, green tayo. Green. Low SG po. Low SG. Sige, clashing pa rin. Dibilabog par. Anli yan sa dibilabog po. Sige, tulak na par. Tulak na dibilabog. Ito par, palo SG sila. Palo SG. Sige, sagad po. Paiubos na itong mga to. Palo SG naman. Low SG. Clashing po, low SG para wak na ni RD par. Sige, sagad pa tayo. Pass slide pa. Pagka-ubos niyan par. Sige, pa-slide. Sige, tulak na po. Yung nasa fence par. Papigilan ako si Maparas. Sige, tulak slide. Angat po. Nakalive prison yung right side par. Tulak nyo kasi. Itulak nyo par. Huwag kayong maghintay dyan sa ilalim par. Patulak. Patulong kami. Empire Loki par. Sige, di ba kayang-kaya nyo naman? Sige, tulak pa. Yan pa. Loki pa po. Patapal na lang dyan nasa baba. Sige, base tayo par. Base tayo. So, ang tagal nyo itulak yung blackout par. Oo, nag-compress. Yes, set. Sino nag-compress? Server sa kanan. Dynasty? Ay, compress na yan? Mid tayo. Tara pa, low SG po. Low SG. Malilikuran to par. Yung Kingay sa papigilan, patauhan ako niyan par. Sige, pa-slide yung Taylor par. Sige, pa itulak po. Tulak tayo pa OB. Slide muna. Slide. Manipis yung slide par. Manipis yung mga karakter nila par. Gago, yung twist.
Yung twist, sige pa, obi po. Obi Obi pa, obi pa, obi pa, obi. Sige, paubos yung obi par. Sige, ubos po. Ubos po, sige dito lang. Obi lang tayo par. Galingan, Obi, galingan, likod. galingan. Likod na po, likod na. Sige, napigilan ko yung yaw-yaw par. Sige, tulak po. Tulak tayo par. Ito, compress na par. Ang ganda ng mga setter doon. Sige mo, ubusin mo yung mayo par nasa fence. Sige, ito, waka kami sa slide par. Patulong kami. Nice one side. Sige po, ibabaw ko langot nga. Iwan na epes dyan par. Reso pa tayo. Balik na dito par. Ito, galing mid. Yung Jenny par. Mapigilan ako par. Sige, tulak po. Tulak, butas pa. Sige, tulak. Kaya nyo yan par. Sige pa, palag pa. Sige, Zura. Ang ganda ng pwesto mo. Kainin mo lahat. Kainin mo sila par. Wala. Sige, base na. Yan, kumain kami 3 dust cloud. Gago din nag-skill ng Jenny. Diretso lang. Ito ba sa takbo? Oh, sobrahan. Hindi naka-freno. Sobrang sa galing eh. Okay na par. Wait lang. Sige, regas po. Ramp damage. Ramp na lang. Tara, blue po. Sige, magpa-NN kayo par. Pa-NN yung takbo nyo. Sige, pa-OB tayo. Pa-OB lahat. Pa-OB. Pasit ako Sige, OB po. Arts po. Kita doon par. Sige, tulak po pala. Ibabaw ko langot. Ito par. Pakulangot, ibabaw. May galing butas pa par. Walang tatawid ng fence par. Sige, dito lang. Tapa lang. Takot lang po. Sige, tulak na yung Loki par. Left side. Tulak Loki. Sige, ipit yan par. Ipit na, gago. Paling na dito. Ibabaw ko langot na par. Patulong ako dito. Awak na namin par. Awak na. Tulak po. Sayang. Walang buhay, Ning. Sorry. Pero balance talaga yung blackout. Yes, po. Parang nakulangan tayo sa party. Ay, si NX nawala. Yes, tara, green. Low SG po. Palo SG, dali. Clashing na. Kulangot ibabaw. Kulangot. Mid. Galing mid. Balik po, nakat kami par. Sige, tulak nyo ba? Tapa lang po. Sige, tulak na. Tulak na. Sige, ang ganda niyan, pinky. Siyempa, galing mid pa. Blackout na lang yan. Sige, tulak na natin par. Palep po. Sige, reso pa tayo dyan par. Pag di ka na reso, mag-mid ka par. Sige, regas dito par, tara pa, dibilibing. Putang ina, dibilibing. Ito galing worker po. Sige, natapalan ko yan par. Sige, tulak na. Pakuha ko ng right par. Naka-right prison yan par. Sige, Pushing ah. Tayo na si Senyo ah. Left side pa. Ito na, galing mid pa. Flashing kanawan. Sige, reso pa tayo par. Mag-mid tayo ulit par. Yung YG, sige, kaya nyo paubusin yan par. Resu. Nice one, Pilay. Puta, walang buhay. Sige, file po. Pamid. Dali, nakatalikod par. Yung left, tutukan nyo yung left. Tatlong guild yan. Nalike preso ko par. Sige po, kuha pa kills. Sige, Dick. Puta, sige, sirap. Tulak pa yung left side. Patulak na ako ng left par. Eto par, nakalike prison yan. Yung buong barangay par. Sige, papalag pa, mag-mid kayo par. Mid na. Galing mid pa, M-buy po, sige, palag pa. Tapal pa, tulak nyo na. Pareso ako par. Dali, mag-reset na tayo. Inihingal na ako, sige, palag pa. Wala na magpo-portal par. Sige, kuha pa ng kills. Ubus nyo pa ba? Balita. Ubus pa, tara, mid tayo par. Tuloy lang ang bakbakan par. Sige, mid tayo par. Loki na sa mid ah. Baba po, ready in 3, 2, 1, itabol na po. Itabol, nagkakaroon. Baba na kayo dito par. Baba na kayo sa mid. Nasa mid yung clashing. Ang ganda ng Geno ni Pinkish doon par. Eto sa tanawan na yun par. Sige, paitulak pa sa slide. Palag pa, wala na. Sige, base na. Saka na reso. Utang ina, hindi na naman yung TH tanawan na hayop. Yes, set. Hintayin tayo par, hintayin tayo. Reset muna. Set. Sobrang ganda ng command. Puta, pati ako napalabas. Set po. Tara, mid tayo. Ay, gago, sorry. DB lane. 5, 4, 3, 2, 1, itabol po, balik. Gago, sino yun ng dash cloud sa akin? Sige, tulak tayo. Page tanawan ah. Ay, NN tanawan. NN tanawan. Mali yung report ko dyan. Sige, tulak po, NN. Pa-NN tayo, pa-NN. Wala. Ito, galing elbow. Wala. Sige, platform nga. Balik mid. Dito lang pa. Platform, mag-mid tayo. In 3, 2, 1. NN daw. Dito tapal ako, NN. Patahan na light prison yan, par. Sige, papay, tulak na. Uy, labas kayo dyan. Labas ka sa elbow. Ang haba nila. Tulak po. Respawn sa left side, par. Sige, tulak pa. NN lang lahat, par. NN po. Pagkaubos, police side tayo, par. Police side.
Yung Jenny par sa likod par. Sige na, DB ko na yan par. Sige pa ubos. Police side muna. Police side Ay, po. narpa. Police side. Blue pa natin. Asan? Sige pa Jen. Pa Jen. Pa Genie daw. Pa Genie. Sige tulak po. Tulak Genie. Eto par na light prison ko par. Sige tulak pa. Kayang-kaya pa to par. Sige par kasi ko par. Yung Angry Surfer sa gitna. Eto pa. Sige tulak pa. Left side. Grass po. Yung Moy. Sige patauhan ako niyan par. Sige sagad pa. Nagubos pa to par. Sige sagad pa. May blackout pa. Bumababa ng NR par. Sige Asada. Baril mo. Sige Zura. Si Rora. Sige ang bahala na kayo dyan. Ang tambalang Zura at Rora. Sige tulak nyo. Irigas mo. Puta na dakot sa'yo par. Sige base na. Sayang. Ganda nun puta. Kupal yung EPS na nagreso kay Jenny. Na-DB tuloy kayo. Imumak yun. Base. Wait lang pa. Zura Rora uli ah. Sige, set. Okay na. Tara, blue tayo. Blue. Tulak po, pababa. Pababa tayo par. Pa Jen. Jin. Police. Tulak po. Police side down. Dito, kaliwaanan. Left muna. Kunin nyo yung left. Sabay tutok right. Tutok right po. Pamid pa. Sige pa, paano pa? Police pa. Papulis. Puta, ipit tayo par. Sige, yung crowd lang iba. No crowd lang yung natitira par. Ipit tayo. Sige, base tayo. Sayang. Meron galing Genie. Kaya nga eh. Tayo nang tinakbo nun, Galing ano nila. Galing sa bang. Okay, set po. Ay, natara, mid tayo. Mid. NN po. NN. Ito lang. 5, 4, 3, 2, 1. Ito wala po. Sige, payobos na yung nasa ilalim par. Payobos po. Meron pa nga ito rin banda. Sige, tulak na. NN na po. NN po. NN. Right elbow, makapal pa. Ito par pa. Jin. Sige, Jin. Sige, tulak. Meron pa galing Obi, Galing Obi pa daw para harap likod naman. Loki naman po. Sige, naunahan ko yung PK par. Yung JC sa right side po. Paitulak na ako ng pulis. Patulak ng pulis. Reso, patay na lang. Sige, tulak po. Gago, hawak na nila Giraffe par. Sige, sagad pa. Sa Loki pa. Dali, may blackout na sa likod par. Patapal ako ng mid par. Sige, patapal pa. Tulak muna yung pulis. Yung pulis muna. Harap na sa blackout. Kaya pa. Sige, papalag pa po. Sige, base na tayo par. Base na. Jen. Galing Jin. Wait lang. Sige, set lang. Okay na, drop city. Loway tayo par. Loway po. Sige, paling tayo ng Jin. Sige, tulak tayo pa, police. Police. Crashing na ng Obi ata ito, par. Nasa Obi. Ito, police. Nasa police, par. Baon si Jesus. Sige po, yung left side, patauhan ako. Nice one, 48. Sige, sagad pa hanggang dulo, par. Sige, ubos po yan. Ubos yan. Yung lit JD, par. Loki sa likod, par. Sige pa, palag pa po. Ito pa, gagawa ko pa. Sige, NX, kunin mo to, par. Ito, naka-light prison, par. Tulak pa. Yung mga nasa sulok, palag pa. Sige, base tayo, par. Base. Jen. Galing Jin. Layo. Okay, base tayo. Flashing back police Set lang. Teka lang Tayo natin Dynasty. Okay, parang damage lang par. Damage nga po. Damage. Blue tayo, blue. Okay, baba po. Painin. Yung player 15 sige, tulak mo. Tulak. Cut sa Dyna. Cut po. Sige, tulak tayo pa, police. Papulis na. Ubus na engine. Par, lasing na. Sige, tulak tayo, par. Ito pa. Papulis. Yung left side. Nawakan ko yung left side, par. Yung Jushi. Inaano ako ng dyan, Jushi, par. Sige, pa, ubus po. Police lahat, par. Rekas tayo, par. Iwan nepes dyan, par. Reso patay. Meron pa. Galing Jin. Loki na naman, par. Sige, nalag prison yung gitna, par. Sige, ilip. Sige pa. Dakot pa. Ang sarap nung par. Sige, ubus pa. Sige, 69. Dakot mo pa. Sige, reso patay tayo, par. Reso patay na kami. Jin. Palag pa sa Jin. Ang ganda ng tapal nyo dyan. Sige, papalag pa, Earn. Kunin nyo pa gago sa road. Matulong ako ng road, par. Pa-setter pa ako, par, sa harap. Setter. Dali. Dynasty round 2 na yan, par. Palag pa po. Sige, pa, blue. Kuha pa. Sige, pa, barrel na. Sige, base na tayo, par. Sige, Zura. Andiyan pa pala. Kuha pa. Kuha pa. Sige, Sir Paul. Yan, pakita mo sino ka. Sige, papalag pa. Sige, base na. Darrell. Motion mo. Galing Jin. Ganda ng tapal labi doon sa may gilid, gago. Natakot ko nga, wala ko napatay. Kabilaan yung mga dakot nyo eh.
NR. MH. Set. Tara, mid tayo. NN po. NN, ito par. Dali, nakatali yung dahil par. Tulak po. 3, 2, 1. Itabol po. Itabol. Sige, tulak po tayo. Tulak pa left muna. Pa left. Kunin yung left. Tulog yung left par. Awak na ni side par yung T-boy. Sige, tulak na tayo pa Jin. Pajin naman po. Pajin. Sige, awak kay Moby par. Tulak nyo pa. M-by pa galing Jen. Oy, patulak ako. Patulak par. Tulak po. Tulak. Shiki, tulak atang ina mo. Sige pa. Palag pa. Pagagawa ka yung pulis. Sige, tulak pa gago. Eto pa nasa Jen par. Tulog-tulogin nasa Jen. Pengi akong hitter par. Ubusin nyo to par. May blackout pa. Sige, base na tayo. Gen. Nahuli ng pulis. Shiki. Flashing ulit doon ah. Puta, ba't doon nagka-crash lang? Ayaw umalis. Okay, set. Set po. Ay, nakakompleto. Tara, mid tayo. Painin po. NN. Ito para natalig yung Loki. Itabol na. 3, 2, 1. Itabol na. Nakablock na yan. Empa, yung left side. Yung Jenny ha. Sige, tulak po. Yung Sioy. Empa, galing Nook Road. Sige, natapalan ko par. Yung Nook Road. Sige, sir po. Lubusin mo yan. Ito yung nasa right side par. Nalay prison ko par. Tulog ulit to. Yung right side pa. Grass. Sige, tulak na. Tulak po. Tulog yung right side par. Yung sa grass. Gen side. Sige, wala mga buffs yan par. Nakapag-recast na yata. Sige, tulak pa. Rora, parehas po ako. Sige, galing mid pa. Okay, bye. Miradex na. Balik likod. Galing mid. Sige, kuha pa ng kills. Ubos namin. Sige, tara, mid tayo. NN platform. Parehas mo. Ito, galing din. Nabutan kami. Galing din. Sige, tapal na lang dyan. Tapal na lang. Sige, ito para na light prison ko. Yung Jenny para. Ito pala si Yes. Ito pa, ikuha pa. Sige pa, nasa mid na. Para sige, laban lang sa mid. Balik mid. Sige, dito muna tayo clash sa mid. Mid pa tayo. M-by pa nasa mid. In 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na yan par. Sige, discarte pa par. Wala nang hahabol ha. Sige, palag na lang. Pwede pala. Wala na. Sige, kuha na lang kills dyan par. May dynasty pa bagong portal. 2, 1. Itabol na yan. Si H par nasa gitna bandang nurse. Wala na. Sige, bista. Galing Jin. Ning, 12 na lang, Ning. Okay, set. Ito, pala sigura. Okay, set po. Wait lang pare, isa pa. Crashing Dalawa. Galing Nook. Okay na. Okay. Set. Tara, mid tayo. DB lane muna. Buelo, DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol po. Itabol yung ino para lumabas ng abutas. Sige tayo par. NN po. NN. Tanawan NN. Wala. Nasa mid yata. Wala. Hydro. Mid. Ha? Mid muna. Hydro lane. Sima paras par. Nice one. Jin, sige tulak pa right. Ilalim tanawan tage po. Tanawan tage yung Eze par. Yung King Eye, sige tulak po. Empa, galing mid yung Artice par. Sige, napigilan ko yan par. Sige, alis kila mo to. DB ko na yan. Patay na. Sige, Cool down lahat. Tayo. Morning, bakit ka nang laban? Lumabas ang Lohay. Loki. Saan? Utik. Yes, set. Tago, paid time. Hindi, gagi. Na-stun ko na eh. Yes, set. May paragas. Set po. Yes, set lang par. Ram MH. Low. Ram MH. Dito pa parang nalaban. Gago, dun sa mid. Mid nga. Parehas kami sa mid par. Eto, blackout. 3, 2, 1. Itabol. Pa-hydro lane po. Sige, tulak po. Eto, hawak ni RD par. DB lane. Ay, hydro lane. Uy, hydro lane. Nasaan na kayo par? Tulak po, galing butas pa. Sige, natapalan yan par. Sige, tulak po. Pakitulak ako par. Crashing sila. Tumulak kayo dito par. Hydro lane nga ni. Patulak ako par. Clashing, kukuha na lang kayo ng kills dito par. Sige, reso patay. Blackout sa mid. 3, 2, 1. Itabol, harap mid. Sige, palag pa. Tulak pa mid. Sige, palag pa sa blackout par. Wala na magpo-portal. Wala nang habol. Kuna tayo. Pak, gidoy. Puta, wala pre. May nagdidiscuss. Yeah, base. Wait lang pre. Wait ng killer namin, par. Papa-delay. Yeah, set lang. Kapal tayo par. Okay, set. Okay na par.
Okay na, tara. Green nga, green. Tanawan Tage po. Tanawan Tage tayo, par. Tanawan Tage, par. Tanawan Tage. Sige, pamid. Clashing mid. Right daw, right elbow. Idol lane, par. Idol lane. Sima paras, par. Nag-i-slip. Sige, sagad nyo, par. Pabutas. Hindi, hanggang kabilang elbow. Yung ino, par. Sige, pakitulak pa ako ng butas. Loway nga, loway. Loway lahat. Loway po, loway lahat. Loway lahat po. Go, loway. Galing aperay. Sige, eto par, Tapalan. Tulak po. Ayun pa, may bumababa pa par. Sige, ang haba nila. Sige, tapal po. Ubus na, loway ulit. Reso ba tayo par? Iwan epes dyan. Isa buwan na. Ito, galing FN. Sige, natapalan yan par. Tapalan tayo dito par. Tapalan po. Dakot lang. Ready? In 3, 2, 1. Sige, tulak na. Yung poke par, galing butas par. Nice one, EJ. Sige, tulak po. Tulak na, gagubos yan. Ang tatanga talaga. Sige, tulak pa. Yung boy sa likod par. Sige, DOP Morora. Puta, napanood ko na yan. Galing aper. Likod. Aperay pa. Embay pa. Sige, napinahit prison ko yan par. Sige, ubus ulit to par. Sige, dakot pa yung nasa road par. Sige, pagalaw par. Patay par. Kaya pa po. Sige pa, sundot mga epe. Sundot po. Yung pensa. Sige po, talag pa. Ito ay nasa canal side. Patulong ko par. Ito par, na-light prison ko yan. Ito pa, ubus pa. Boom. Sige, base tayo par. Sayang. Nilayo sa akin yung dakot par sa, hawak ko na. Flash pa doon, pre, ah. Dumating dahil. Naligtas pa tuloy. Bilang. Yes, set. Drop city kompleto par. Baba tayo. Baba na ng loway po. Param. Below, likod. Param. Thank you. Sige, tulak tayo par. Thank you. Sige, pa FN po. Sige, sagad pa FN. Dakot na yung left side par. Na light prison ko yung right. Sige pa, ubus pa po. Ubus. Baklaan nga. Baklaan. Likod. Baklaan kayo. Dali. Tapal po. Tapal. Ready. 3, 2, 1. Balikan nyo na. Na light prison ko yung left side par. Nasa butas pa. Hawak ko pa. Sige, tulak. Paloway. Sige pa, tulak yung loway pa. Tulak loway. R06, mag-skill ka. Puta, wala kang rekas. Sige pa, malag pa. Si Zura par. Parekas ako kay Zura. Si Sir Polan dyan pa sila par. Sige, ubus pa. Galing mid, tapalan nyo par. Galing butas. Butas pa. Wala na, kaya pa. Base tayo. Gago, naubos pa ni Zura. Kaya pa. Base. Wala na, deads na. Set po. Dumating blackout. Saan yan? Doon pa rin? Laway? Napalan. Okay na, drop city. Tara, tulak tayo par. Baba tayo. Palaway po. Loway. Sige, tulak po. Hanggang FN pa yung embay par. Sige, tulak nyo. Tulak po, na light prison yung right side. Sige, tulak pa. Sige, sagad pa tayo. Bot spot. Pa-worker, hindi baklaan. Mga pisli. Sige po, pakitulak pa. Pakitulak yung worker par. Meron sa slide par. Patauhan ako nyan. Sige, palag pa. Base tayo. Okay, bumangon yung tatlong kupal, oh. Base. Baklaan, dahil na. Kulang na. Buhay pa siya. Iris, electric face mo na yan. Clashing baklaan. Set lang pa. Pinasok. Set lang. Wala, magda-drop par. Green tayo. Green. FN tayo. Parekas. Lempi. 2, 1, itabal po. Eto, gagawin nasa grass. Hawak ko yung grass par. Hawak namin yung grass par. Sige, ubus to par. Sige pa, tulak po. Grass pa makapal. Sige, pareso patay na lang par. Reso patay. Pareso ako par sa bilog. Pareso, sige. Pain sa bilog. Drop. Pahil, puta, walang heal yung reso ni Pilay. Sige, FN na. FN po. Get tulak. Sabungan, ha? Sige, sabungan muna. Gagawa, manipis lang to. Buntot lang to, par. Buntot lang to. Sige po, ubus na. Pakiubos na po. Ito pa, galing loway po. Loway na tayo. Loway na po. Ito, gago na. Wang ko pa. May blackout pa, par. Galing butas. Yung galing mid muna, par. Yung nasa baklaan. Patauhan ako, par. Sige, hawak na. Sige po, pakiubos yan, par. Na light free ko yung baklaan, par. Sige, tulak pa tayo pa, loway. Yung ino, par. Papigil ako yan. Sige, tulak pa. Baklaan kayo, par. Ito, likod pa. Galing sabungan. Sige, base na tayo, par. Base na. San lumalabas yung kalaban. Sige, 21. Barrel pa, tapalan nyo lang dyan. Sige, palagpas sa baklaan. Ako pa sa labas, oh. Ubus pa yan sa inyo. Sige, kuha pa kills. Sige, tuloy lang. Sige, Rolex. Sige, party natin. Palagpa yan. Sige pa, base na. Tambak pa din.
Baklaan yun ah. Ba't sa akin to? Compress na yan. Yes, set. Okay, tara, mid. Ito par, low MP in 3, 2, 1, unhittable po, low MP, walang mga mic to par. Walang mga mic to, yung Joe 3. Sige, labas tayo, low MP. Low MP po, low MP. Get tulak par, labas kayo, labas lahat. Labas lahat, naka-live prison yung par. Sige, paubos po. Paubos, okay, narigas par, reso patay. Yung Shikina. FN, san gilid par, sige, galing, ano na, FN na po, FN, tingin macro par. FN, ito par, sabungan ilalim par, bot spot lang, sige na, unahan ko yung poke par, power girl sila, sige, pakain yung push par, pabilog yung push par, sige, tulak po, yung dig par, sige, tulak pa, left side makapal par, sa lata, patawan ako ng road par, yung king eyes par, patawan ako nyan, DOP lang katapat nyan, sige, base tayo par, sige, palag pa, makapal pa kayo dyan par, yung mga nasa green pa, sige, palag pa, kuha pa ng kills par, sige, pa iris, baril mo pa, likod nyo pa, laling low MP par, ang bilis ng blackout ah, sige, base na. Bata commander, hindi ako si Tito eh. Umakata sabungan yun ah. Magka-clashing sabungan. Yes, set. Wait lang par, dalawa pa. Yes, set. Okay na. Ito, tara, green tayo. Green po. Ito par, bot spot lang. Bot spot, tulak po, road. Pakuha ko ng road par. Galing low MP, low par, patauhan ako niyan. Sige, paubos na po. Yung respawn par sa ano. Sa pen. Sige, kalat po. Likod, low MP, patulong kami par. Patulong kami sa low MP. Paresu pa low MP pa. Sige, dynasty pa par. Sige, tulak pa. Kalat pa, may blackout din galing FN. Sige, Base ka muna, Mima. Base. Sige, reset. Pahabol kami ng ano, Rekas. Sa likod, ano. Kala ko nasabihan, putik. Andun nga kanina, bumaba na eh. Ayan ang mga na dynasty, sabangan. Galing low MB, Empire. Wait lang. Magpaport yung Loki. Wait lang po, set lang. Tara, mid tayo. Palo MP po. Eto par, saktong po. Sukat na sukat. In 3, 2, 1. Hitable po. Sige, tulak tayo sa Loki par. Yung par. Yung Jakura sa kanan na. Yung Jakur. Patawan. Nice one. Sige, tayo worker. Tulak worker. Sige, patapal lang ako par. Brawler sa likod par. Sige, harap likod na. Harap likod. Eto par, gago. Hawak namin yung boom blackout par. Sige, palag pa. Tulak likod po. Sige, ubos na ito yung mga pwesto. Nice one, lead. Sige, ubusin mo par. Power girl pa kayo. Pag-ubos yan par. Flashing worker, gagi. Worker. Sige, blackout. Tulak pa tayo par. Power girl pa yung natira par. Ito pa, bagong portal yung M-Buy par. Sige, ito muna. Dynasty muna par. Sige, tulak pa. Power girl mismo. Worker. Bye. Sige, base na par. Reset tayo. Last clash. Gagi, isang party lang kami sa ano. Babaan sa bungan. Blackout, no gago. Napaepe na. Sige, set po. Nakubos kaya ng crystal. Wala pa kaming ragas par. Sige, set po. Tara, green tayo par. Green para gas na. Mitch. 3, 2, 1. Kalat po. Discount na kayo par. Go wild. Ang ganda ng takot mo, Jid. Puta, ragis kaya. Sige, upayubos na. Nice, G, guys. Puta, nireso pa ako. Sige pa, ito pa. Galing mid pa. Loki, blackout pa. Nice, G. Tangin na mo nang nahabol ka pa. Nahabol ka pa isa. Irom. Kanina. Ge.